Good day, sir. I am Jimboy B. Saballero. I'm going to report sexual deviation of this function. Bestiality. Bestiality refers to a sexual activity between a human and animal. It is often considered taboo and is illegal in many countries due to ethical concern with the inability of animals to consist to same activities and the positive for animal cruelty. Additionally, there are significant public health risks associated with some reader, including the travestism of discovery and hence species. So sabot yan di ay, so ang bestiality muna siya ang sexual intercourse ka sa mga hayop like iring biskan pag unsa nga hayop dra. So ang tawag si mga bestiality. So sa lain lugar illegal gini siya gid kay tungod dili na to makuha ng kay tungod sa Animal Welfare Act kay ginaabusaran na to ang mga hayop nga ingon anaon na to sila. So homosexuality refers to relative or sexual attraction or behavior between members of same sex or God. It is a natural variation in human sexuality with individuals identifying as homosexuality like gay, lesbian or girl like heterosexual is a normal and healthy experience of human sexuality. So ang homosexuality day kay at same sex attraction between same sex. So makig talik siya sa iyahang laki to laki, bae to bae. Just same sex attraction between same sex like laki to laki, tumboy to bae, bayot to laki. Muna sa sir. Number 3, lesbianism is specifically refers to renovate or sexual attraction or human between the term lesbian or originated from the Greek is a fact of human sexuality and was identified as lesbian made from deep natural concern age in a relative relationship and or seven in attraction exclusively with attraction of its own integral part of the diverse separation of human and sexual attraction. So lesbian attraction between girl to girl. So makig-uyab siya. So iyahang feeling niya sir nasa pag-attract sa usa ka babae o usa ka babae sir, kung sa tuwa lang niya tawag na siya og tomboy to bae, mo nang tawag nga lesbianism sir. Sodomy historical referred to a storage of sexual acts that were considered taboos or illegal, often including anal or sexual intercourse individual of the same or opposite sex. However, the term has avoided in its usage across different or ultras and legal system. So ang sodomy day sir kay it is a sexual intercourse including anal or oral sex like mga sama ng cancer
lucky to lucky. So mas laylain ni pakuan sir. So magamit nila ang anal sir sa pag sex nila sir. And 6, prostitution is the act of engage in sexual activity, and example for money and or goods of the oldest profession and has existed in various from now history and access cultures and tradition, and include individuals of any gender. So ang prostitution day sir kay hantod karon sir naagya po na siya sir sa mo siyang ginatawag sa tuog bayaran. Ibigyan nila ilahang pagkababae para lang mga kwarta sila sir. Tapos hantod karon sir naagya po na siya sir sa mga di lang nato ipang sultigid sir og unsa ginaton na mga kwan sila ha. So naagya po na siya sir sa hantod karon naagi dia po na siya sa mga para lang makuan para lang sila mga kwarta nila sila mga need nila sacrifice sila ang ilang pagka babae or pagka lalaki para lang sa kwarta sir. Incest is the aid of engage or sexual relation or marriage with a relation of same degree of classify that constitute incest various across system, but it often includes between parents and another siblings and other close blood vessels. So ang incest day kana siyang makikipagtalik ka sa imuhang or incest or sexual to your descendants relative. So ikaw nga maguwang tapos na kay mga ganing nga relatives nga na kani nga mas manghud pa sa imo ha. So imo lang sexual intercourse sir. Imo sa gitawag nga incest. Necrophilia is pero per disorder related by a social attraction to others in women observing sexual gratification from indirect or with proven to the different individual. So ang necrophilia ray sir mo na siya makikipag sexual intercourse sa mga patay sa mga kuan kay kasir baka nagi kay mga disorder gali sir nga sex addict ka sir ba biskan pag kaning nga patay na siya sir imo gyapon siyang sexual intercourse sir sa mga kanang mga nay ganing nana siya mga disorder sir nga ilaha nga pangunahuna nila sir ba grabe na kayo grabe na kayo ka sex addict biskan pagpatay ilaha gyapon cancer sexual intercourse sir. So there are four theories of victimology. So number 1, victim precipitation theory, and number 2, lifestyle theory, and number 3, deviant place theory, and last is routine activities theories. So we proceed the victim participation theory. The victim participation theory state some victims intimate confrontation that there are victimization whether active
actively or passive. Various recent studies have found that people have an impulsive rationally, including them and or brave obnoxious to the others, may lean a higher victimization rate. The reason is that the impulse people are ontologistic values and we likely to betray it. Also, they lend to the versicle and Neil got involved in dangerous situation, intent being victims. So ang victim perception theory, ikaw na naghatag og way para lang mahimo ka biktima. Sama ana ang magkuan mo, confrontation mo duha. Ikaw ang naguna-una sa inyoha nga pagconfrontation ninyo. Ibali ikaw si A tapos si B imuhang kalali. So ikaw nga si A, ikaw ang nagsugod sa inyohang paglalis duha tapos si B wala na nakaagwanta sa imuhang pagrason to, si imuhang pagyaw-yaw mo nang napasakitan ka ni B. So that's why ikaw ang naghatag og victim sa imuhang nga kaugalingon. So there are two types of victim participation theory, which is passive and active. So passive participation is that the victim is chemically blames toward a slight specific characteristic that instigate or encourage attract passive participation. So ang passive di ay nga kanang sobraan nimo kabuot. So for example, sa sobraan nimo kabuutan nga pagkatao giabusaran na kanila para lang mahimo kag sa sobraan nila pag-abusar nahimo na kang victim. So we proceed the active participation. So ang active di kabliktaran na ni siya, ikaw na ang maghatag. Sige, same nang yapon sila sa victim participation theory. So wala lang sila kalayan ani. So ikaw na ang maghatag og way nga para lang mahimo ka victim. Like example si A giagit og sumbagay si B. So sikinsa ra man pud si B para lang dili pud mosokol. So sa sobraan ka kuha ni A, sa sobraan niya ka aggressive mo tong nahimo siya victim. So we proceed to the lifestyle theory. The lifestyle theory indicate that criminal target due to their lifestyle serving between option expose them to criminal offenders and the situation there are crime is likely to occur. Example of lifestyle choices that are very risk of victimization includes walking alone at night, living in a bad part of town, being promiscuous, drinking and excess, doing drugs, associating with felons. These theories also cite a reason that a slow correction between the lifestyle of victim. So ang example yan siya sir kay kana imuhang sa matag adlaw nimo nga mali nimo nga binuhatan sir, mahimo kang victim. Like example number 1, example walking alone at night. Nakabalo man ka dra nga kaning ngit-ngit na siya dra. So ma-expect ngitag na ana siya dra ang area taas kay na siya high crime rate.
So ilan na nang gi-take advantage ang ngit-ngit. So nilabay na ka dito sa ngit-ngit. So natngan ka, natulisan ka, gikuha imuhang mga gamit nimo. So sa imuhang nga pagkamali, sa imuhang nga decision, sa imuhang nga kinabuhi. So dito nahimo kang victim. So og niagi lang day ka sa hayag para lang dili ka makuan, para di ka matulis. So sa mo na sa lifestyle theory, sa matag adlaw ni mga binuhatan og makabuhat og mali, so lagi kay possible na mahimo kang victim. Deviant place theory. Deviant place theory is the theory that we have often a victim visualize a dangerous place that we're likely daily will be exposed to crime, which raises their are of being victimized. The theory states that the victim does not play a role in encouraging the crime, but is still pays at being a victim because they like a socially discouraged with high crime location, even though they not engage in a history behavior and a lead a dangerous lifestyle. Resident of enormous with high crime rates, with the significant risk of which of among another with offenders. So ang deviant place theory dai sir kay kana na for example kan ikaw matukag mulaag paggabi sa mga limnon nga lugar, sa mga bar, like party sa mga. So na kay possible na mahimo kang victim sir, kay tungod sa kana kay tungod sa kana nga lugar sir, taas kay nag high crime rate. So for example sa high crime rate ana, like na magmaoy sa bar, tapos napay possible na madamay ka sa kana. So mahimo na kang victim ana sir. So mga to sir sa deviant place theory. So we proceed the routine activities theory. In routine activities theory, that state that must be three factors. So we proceed the factors. Number 1, the availability of suitable targets, including there are certain high value literary act and relatively easy to obtain. So example na sir ka kana kang gabi kay ka makasuot og mga ganing mga imuha mga kuani mo gamit, bulawan, silver, tapos makuha na kana sir suitable target na rin kana sa mga halang ug mata sir. So mo na the reason nga mahimo kang victim sir. The absence of capable guardians, lack of guardianship such as police or guardian influence and relatives, and increase the probability of crime at target. So the absence of capable guardians, so for example gihimo nila take advantage ang usa ka lugar nga walay cancer ba, walay magrobing nga pulis sir. So gihimo nila nag take advantage na sir nga walay nagbantay sa imuha. So nga sang gitawag nga absence of capable guardians, lack of guardianship. Number 3, the presence of motivated offenders. There's no criminal
inability to act their plan. For example, in a constitutional of jobless in age of lack of motivated criminals in an area to arrive to be born to be a relative in area with significantly be motivated offenders. For example, kanang mga lugar nga tao ng mga walay trabaho sir nga ilaha lang kani nga pang adlaw-adlaw is magbuhat sila tulison kanila sir. Tapos ikaw dito ang nagpuyo nga na kay kani nga na kay sakto nga trabaho, so imuon kanilag victim sir para lang mapangwartahan kanila sir. Human behavior and victimology. Somnambulism, commonly known as sleepwalking, is a sleep disorder characterized by complex behavior performed while in a state of partial arousal from deep sleeping. For example, sir, so sa kanila ng mga disorders sir, kanila ng mga tao nga tulog nga wala sila nakabalo nga sila di ay samtang tulog sila sir na sila gina perform nga activities nga sila hang kwarto sila baktas ang mas kulbaan ni sir ug magawas sila hang balay sir nga magbaktas siya sir samtang tulog sir. Og ang mas lala pa ni og makatulog lag dayon sa gawas sir nya sa pagmata nila sir na sila sa gawas silang balay sir. Gerontophilia, paraphilia characterized by a sexual perform for the elderly individual with gerontophilia are primarily exclusive attracted to much older adults. So kabaliktaran na din siya sa pedophilia sir. So ang gerontophilia so na-attract siya sa mga tiguwang sir. So sa other term pa lang sir, sugar mommy sir nga na-attract siya sa mga tiguwang sir, sa mga ingon anak sir ba. Na-attract siya sa mga too much older pa siya sir, mas tiguwang pa siya. Travestism, also known as cross-dressing, refers to the practice of dressing in clothes typically associated with the opposite gender. Example sir, gay siya sir, tapos iyaha nga sinuotan sir kay bae as in magsuot isang dress, panty, bra, mga na sir. In other term na siya sir, travestism, magsuot siya dili iyahang mga sanina, which is laki man ta na siya, tapos iyahang ginasuot is pangbabae sir. Nymphomania is an outdated and controversial form of historical use to describe a condition characterized by an excessive or uncontrollable sexual desire in women. So sabot nymphomania is kanang mga sa other terms lang sir, kanang mga tao nga higal na kay sir ba, gusto nilag sex sila hang pangita nila permi sir is nga mahigal na kay nga tao sir, baka nang dili na guys sila di na sila pugngan sir sa ilahang buhaton mo na ilahang cause nga nung makakuan lag rape sir sa nymphomania. Sadism, it is a term used to describe the tenderness to desire, pleasure, particularly sexual gratification from inflicting pain, suffering, or humiliation. Nang sadism sir, mga tao nga biskan pag nakuha na nila ang gusto sir, manakit gyapon sila sir sa mga pasakitan nila ang mga uyab nga sir ba. So matawag nga humiliation, in words of humiliation kanang tao nga sige nila pasakitan sir ba. Sadism.
Cunnilingus is a form of oral sex involving the stimulation of the female genitation using the mouth, lips, and tongue within a form of a vulva circulation area and often part of sexual activity. So ang cunnilingus na sir kana na ilahang sa mga women nga vagina which is mas ganahan sila ginagamitan sila pag sexual intercourse sila sir, ginagamitan og lips, mouth ug tongue sir, mo na ilahang ganahan sir. So mo nang tawag nga cunnilingus. Platio is a form of oral sex. Male that penis is stimulated using to mouth, lips, and tongue. It is a common sexual practice that as a part of fair play of or sexual activities on its own. Platio sir, so ug other term pa na sir is blowjob sir, mo na ilahang sa mga so ginagamit so mag sexual intercourse la sir which is mas prefer sila ani sa mga oral sex sir. So sagaran gani siya sa may tabo sir sa maanang bayot og gay og laki sir, mo na sila sa homosexuality sir, same attraction between same sex. So we proceed. Anilingus is a form of oral sex that involves stinging that most and personality vision using the mouth, lips, and tongue. It is also commonly used to as rimming job or rimming job. That's our my reporting sir to Simi and final reporting sir, and thank you and God bless.